Kami seluruh panitia dan koordinator dan seluruh yang bertugas mengucapkan Ima ma Amang Gabar Sidondang. Marsidondang ma barita na uli sian Tuhanta na manogunogu hita huriana dohot di pardalanan ni ngolunta be. Mauliate. Hatami do sulusulu ni mantu, jala tiur do hita. Sai hata ni Debata ma na manggohi hita saluhutna, HKBP Cimahi jala Sisingamangaraja. Anggo silang on, gombaran pangoloi do. Songon Jesus na mangoloi tu Amana, nang mangalusi torop hamolon, sai silang on ma paingothon roha ni sude ruas i di pangoloionna di Tuhan i. Huria ni Tuhanta, taparade ma roha dohot pingkiranta asa tapungka masuk parpunguanta on. Jumolo ma hita martangiang na hohom di bagasan rohanta be. Martangiang ma hita. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite Buku Ende nomor 591, ayat 1 dohot ayat 2. besar di atasmu. Alai na binsar ne ma Jahowa di atasmu, jala marsinondang hamuliaonna di atasmu. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Debata, Ama nami paboa ginjang, pujipujian, hasangapon dohot hamuliaon na husombahon hami tu Ho. Marningot silehonlehonMu na balga i tu hami jolma na mardangodang on. I ma AnakMu Jesus Kristus na sinurutMu i sian banua ginjang tu hita. Gabe na dangol do Ibana jala pogos, pola tubu di badan pinahan laho paluahon hami sian ihotihot ni dosa. Ajari ma hami, asa lam huida hami balga ni holong ni rohaM, jala asa lam gabe haluaon hami di bagas nami, dohot parsaoran nami angka na hubalian hami. Amin. Saluhut do ditompa Debata langit, tano dohot nasa isina. Ditompa do angka suansuanan, panganpanganan, dung i jolma saluhutna i. Manjadi do marhite sian hapistaran dohot hagogoon ni Debata di bagasan kuasona na badia i. Nuaeng tabege ma pangantusion na sintong taringot tu panompaon ni Debata. 1 Musa 1 ayat 1 sahat tu 5. Di mula ni mulana ditompa Debata langit dohot tano on. Dung i tarulang ma tano i gabe halongonan jala holom di atas dung i. Dung i mangareapreap ma Tondi ni Debata di atas ni angka aek. Dung i mangkuling ma Debata, ninna, jadi ma ho na tiur, jadi tiur ma tutu. Nunga denggan na tiur i diida Debata. Jadi dibahen Debata ma parsirangan ni na tiur sian na holom. Dung i digoar Debata ma na tiur i arian, goar ni na holom i borngin. Dung i bot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari parjolo. 1 Musa 1 ayat 1, 6 dohot 8. Dung i mangkuling muse ma Debata. Jadi ma ho hajanghajang di parsitongaan ni angka aek, bahen parsirangan ni aek tu aek. Jadi dipauli Debata ma hajanghajang i, asa disirang aek angka na di toru ni hajanghajang, sian aek angka na di ginjang ni hajanghajang i. Gabe manjadi ma songon i. Dung i digoar Debata ma hajanghajang i langit. Dung i bot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari paduahon. 1 Musa 1 ayat 11 sahat tu ayat 13. Dung i ninna Debata ma, dipatubuhon tano i ma turpuk dohot suansuanan na marparbue boni, hau angka na marparbue bonina di bagasan tudos tu na mansam be di tano on, gabe manjadi songon i. Jadi dipatubuhon tano i ma uhum-uhum dohot suansuananna, na marparbue bonina tudos tu mansam dohot hau na marparbue bonina di bagasan tudos tu mansam. Dung i nunga denggan diida Debata. Jadi bot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari patoluhon. Musa 1 ayat 1 dohot 16 sahat tu 19. Dung i dipauli Debata ma dua panondang angka na bolon. Panondang na bolon i parguruan ni arian, dohot panondang na metmet parguruan ni borngin ro di angka bintang. Dung i dibaen Debata ma nasida tu hajangkajang ni langit i, asa disondangi tano on, jala manggomgomi arian dohot borngin, jala baen parsirangan ni na tiur sian na holom. Dung i nunga denggan diida Debata. Jadi hot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari paopathon. 1 Musa 1 ayat 21 sahat tu 23. Dung i ditompa Debata ma angka dengke na balga dohot nasa na marhosa, angka na manjiriri di bagasan aek marsiboan marsamna, ro di nasa pidong angka na marsiboan marsamna. Jadi nunga denggan diida Debata. Dung i dipasupasu Debata ma nasida, ninna ma: Marpinompari ma hamu, asa lam torop jala gohi hamu ma angka aek di laut, lam torop ma dohot angka pidong di atas tano on. Jadi hot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari palimahon. 1 Musa 1 ayat 26 sahat tu 27 dohot 31. Dung i mangkuling muse ma Debata: Tole ma, hita tompa ma jolma tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta, asa dirajai dengke angka na di laut, dohot pidong angka na martongatonga langit, dohot angka dorbia, ro di sandok tano on, nang sude bulokbulok angka na manjirir di atas tano on. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana, rupana ditiruanhon Debata laho manompa ibana, baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung i ditilik Debata ma sude na tinompana i. Jadi nunga denggan situtu. Dung i hot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari paonomhon. Denggan jala uli dibahen, asa sonang sude sigok na tinompana i, ai so adong na hurang alani. Tapuji ma Debata sitompa saluhut. Psalmen 104 ayat 1 sahat 3. Puji ma Jahowa, ale tondingku, na bolon situtu do Ho, ale Jahowa Debatangku, marpangkean hasangapon dohot hamuliaon do Ho. Hatiuron dialingkon Ibana hera ulos, Ibana pahepakkon angka langit songon ripe-ripe. Ibana manggolanggolangi di angka aek di ripna parginjang. Huret tano do dibahen angka uhum i. Mardalan-dalan do Ibana di atas habong di aek. Psalmen 104, mamungka mulai ayat 4 sahat tu 6. Ibana mambahen angka na lomo surusuruanna, api na marjiburjibur bahen partaradona. Nunga dipaojak Ibana tano on tu angka ojahan i, asa unang adong na ro saleleng-lelengna. Antong majoajo do pangkupkupina dibahen hera ulos, disampuhi aek i do angka dolok. Psalmen 104 ayat 7 sahat tu 9. Maporus do angka i dibahen pangusupon. Ummalaput nasida maporus maradophon soara ni rambu. Hisap ma angka dolok, marongrong ma angka rura tu inganan na pinaojak ni hian di nasida. Nunga dibahen Ho hian sada pargolatan na so tupa salpuanna, ndang jadi ulahanna mangkupi tano. Psalmen 104 ayat 10 sahat tu 12. Ibana manongos angka mual di angka rura, sian holom-holom ni angka dolok do angka i mabaos. Dipasobur nasida saluhut binatang harangan, gabe sobur ma uas ni angka hadode harangan. Marasari dilombu nasida i pidong angka na martonga-tonga langit, angka na bahar soarana sian holom-holom ni angka data. Psalmen 104 ayat 13 sahat tu ayat 14. Ibana pasobur angka dolok sian angka bilur ni parginjang i, sian parbue ni angka jadian-jadianmu do hutong tano on. Ibana patubuhon duhut-duhut ni pinahan dohot ingkau rata bahen parulian ni jolma, laho paruahon roti sian tano on. Psalmen 104 ayat 33 sahat tu 31. Molo ditobus Ho do tondingku, tartompa ma nasida, jala dipaborok Ho do rupa ni tano on. Sai ro do silale saleleng-lelengna marmulia di Jahowa, marmalas ni roha ma Jahowa paida angka jari-jarianna. Amen. Hadadapi ni jolma tu bagasan dosa. Di ginjang ni roha i do marhabangsa sibolis i laho mangela-ela jolma i, asa lam tangkang jala mangalosi patik ni Debata. Pangkorhonna gabe uhum Debata ma ibana, tapaihut-ihut ma liturgi on. 1 Musa 3 ayat 1 sahat tu 3. Alai, ulok do na umisuk sian nasa na manggulmit di langit, angka na jinadihon ni Debata Jahowa. Jadi didok ma mandok boru-boru: Atehe, tongon do didok Debata, na so jadi panganonmuna sian saluhut haru angka na di porong on? Dung i ninna boru-boru i ma mandok ulok i: Jadi do panganonnami sian parbue ni haru angka na di porlak on. Alai, anggo sian parbue ni haru na di parsitonga ni porlak i, didok Debata do: Unang mangan hamu sian i, jala unang jama hamu, asa unang mate hamu. 1 Musa 3 ayat 6 sampe 6. Dung i ninna ulok i ma mandok boru-boru i: Ndang na tutu hamu mate. Ai diboto Debata do, sadari dipangan hamu sian i, tonggor matamuna, gabe doshon Debata hamu umboto na denggan dohot na roa. Dung i sai dipanotot ni boru-boru i ma parbue ni hau dibahen na denggan panganan jala pia matana marhumida. Jala tau manungkun roha tu hapistaran hau i. Jadi diputikkon sian parbuena i jala dipangan. Dilehon ma dohot tu sidondukna sian i gabe dipangan. Dung i tonggor ma matanasida na dua, diboto ma na marsaimara nasida. Gabe disomoti ma bulung ni hau ara bahen sabuknasida. Dung i dibege nasida ma soara ni Debata Jahowa na medang-edang di porlak i, di haroro ni alogo mareak bot ari. Gabe martabuni ma si Adam dohot jolmana i di holang-holang ni hau angka na di porlak i, maradophon bohi ni Debata Jahowa. Dung i joujou ma Debata Jahowa di si Adam, ninna ma mandok ibana: Di dia do ho? 1 Musa 3 ayat 10 sahat 13. Jadi ninna si Adam ma: Hubege nian soaram di porlak i, gabe mabiar ahu, ai marsaimara do ahu, umbahen na martabuni ahu. Dung i ninna Debata ma: Ise na paboahon tu ho na marsaemara i ho? Ndang tung dipangan ho sian hau na hupatingko i mangolai panganonmu? Dung i ninna si Adam ma, Boruboru na nilehonmu bahen donganku i do na mangalehon tu ahu sian hau i gabe hupangan. Dung i ninna Debata Jahowa ma tu boruboru i, Boasa songon i bahenonmu? Jadi ninna boruboru i ma, Ulok i do na paotooto ahu gabe hupangan. 1 Musa 3 ayat 14 sahat tu 16. Dung i ninna Debata Jahowa ma tu ulok i, Ala dibahen ho songon i, tumodang ma tu ho sian tu nasa pahanpahanan dohot sian tu nasa na mangkuling di ladang. Butuhan ma juruhononmu, jala orbuk panganonmu saleleng ni ngolum. Jala bahenonku ma pargadaanmu dohot boruboru i, tori pinomparmu tu pinomparna, ibana mangalisathon ulum, gabe parhutonmu sapingkulna. Dung i ninna ma mandok boruboru i, Ganda situtu bahenonku parniahapanmu saleleng gabegabean ho, borngin taononmu laho manubuhon anakhonmu, sinondukmu nama tu tanganmu, jala ibana mangarajai ho. 1 Musa 3 ayat 17 dohot 19. Jala didok ma tu si Adam, Alai ditengohon ho do soara ni jolom, gabe dipangan ho sian hau na hupatingkon i, mandok, Unang mangan sian i, ala tarungkut ma tano on ala ho. Porsak ma hapoanmu manganhon gogona saleleng ni ngolum. Patumpuhon ma huhut di ho angka na duriduri dohot turutturut na marsuda, angka ingkon rata ni ladang i ma pagoaran panganonmu. Ingkon hir handokmu manganhon sipangaonmu. Paima mulak do ho gabe tano pambuatonmu hian. Ai tano do ho, jala tu tano do ho mulak sogot. Amen. Hasesegan ni ngolu hinaholongan ni dosa. Ndada pos roha ni jolma i pe di Debata. Ndada dipake sipareonna i manangihon soara ni Tuhan i. Dohot simalolongna i laho marnida angka denggan ni basana i. Tumagon jolma i manandai jala marnida hinauli mangkatahon sibolis. Gabe holang ma jolma i sian Debata. Hasusaan ma tutu jambarna di mandalani hangoluanna i. Ai nunga gabe dipabali jolma i sian jolona. Jala masa ma na masihosongan jala sum marhalojaon di ngoluna. Nunga nuaeng tangiangkon ma songon dia baritana. Galatia 5 ayat 15 sahat tu 16. Alai molo marsiharangan jala marsiallangan hamu, jaga ma, so tung suda hamuna marsilesean. Alai on, marpungu tondi i ma hamu marparange. Unang pasaut hamu di sangkap-sangkap. Galatia 5 ayat 17 sahat 19. Ai na maralohon tondi do sangkap. Ai na maralohon tondi do sangkap-sangkap ni daging. Jala maralohon daging i do sangkap ni tondi. Na marsioloan pe, asa unang dipasaut hamu pinangido ni rohamu. Alai olo ni tondi on tondi hamu, ndang tinonggongan ni tondi, ndang tinonggongan ni patik hamu. Alai tanda do parulaon ni daging, i ma parmainanon, hahodaron, pargaduhon. Galatia 5 ayat 20 sahat tu 21. Hasipelebegeon, hadatuon, parmusumusuon, parbadabadaon, pangibuon, rimasrimas, parbutubutuon, parsalisian, partahitahion, bunubunu, parmaluon, haormuson, jala angka na suman tusi, na hupaboa na jolo tu hamu, songon i do nang nuaeng. Ndang teanon ni angka na mangulahon sisongon i harajaon ni Debata. Markus 7 ayat 21 ro di 23. Ai sian bagasan, sian roha ni jolma i do ro pingkiran na jahat, parmainanon, panangkoon, pamunuon, pangalangkupon, pangahution, hajahaton, panganjion, pargalobuson, panogangon, panincahion, ginjang dohot neang ni roha. Na ro sian bagasan do saluhut angka hajahaton ondeng, jala angka i do na mangaramoti jolma. Roma 8 ayat 6 ro di 8. Ai hamatean do haroaon ni daging, alai hangoluan jala hadameon do anggo haroaon ni tondi. Hamusuon dompak Debata do haroaon ni daging. Ndang olo udut i di patik ni Debata, ai ndang tarbahen sah. Alai ndang tarhalomohon Debata angka parroha daging. Roma 8 ayat 12 sahat 13. On pe, ate angka dongan, unang be hita pangadopi daging, marparange marpungu daging. Ai molo marpungu daging, Muliakan Dia, Tuhan Allah yang agung, mulia, berkuasa selamanya. Bertepuk tanganlah segala bangsa, peluh-peluhkanlah dengan bersorak-sorai, karena Tuhan Maha Tinggi, Maha Dahsyat, Raja yang Maha Akbar atas seluruh bumi. Ditaklukkannya segala bangsa-bangsa ke bawah kuasa dan ke bawah kaki kita. Bagi kita dipilih-Nya tanah pusaka. Oh, kebanggaan Yakub yang dikasihi-Nya. Giring tiupan sangkakala, naiklah Allah ke atas takhta-Nya. Ayo bermazmurlah bagi Allah, Dialah Raja yang patut disembah. Bertepuk tanganlah segala bangsa, eluk-elukanlah dengan bersorak-sorai, karena Tuhan Maha Tinggi, Maha Dahsyat, Raja yang Maha Akbar atas seluruh bumi. Ditaklukkan-Nya segala bangsa-bangsa ke bawah kuasa dan ke bawah kaki kita. Bagi kita dipilih-Nya tanah pusaka. Oh, kebanggaan Yakub yang dikasihi-Nya. Giring tiupan sangkakala, naiklah Allah ke atas takhta-Nya. Ayo bermazmurlah bagi Allah, Dialah Raja yang patut disembah. Sebab Dialah Raja seluruh bumi, bermazmurlah.